Arigitani kauntine ya Meru ni bekite mathaga jao nthi ja kingugi na kwambiriria mugomo, aria nandi baugite ni banenkerete thirikari ya ngavana Kawira Mwangaza ntuku 14 iria batabanoga kubathikira kana kinya kubanenkera gutu, bakiuga kinya mendekithia jao mwanya mwanya guti gintu kiria bethiritwe kigitegererwa. Nandi bakiuga bo ntigiri ni nogi. Muthuri Muriuki gatwambiririe cio. Nyuma ya kiama kia nurses kwithwa bayejene mukana jwa ntuku 14 nikenda beta mugomone. Nayo muthenya jwa narua, ntuku iji ciombite kuthira, batirimene ki cibitari nene level 5, nikenda bona ni bakwambire mugomo jwao. Wauguzi msilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. Na gitumi na gia gwita mugomone nikio giki. Itwaritire strike notice, na twanenkera kaunti tariki 30 cia October, na twaba 2 weeks kana biumia biiri kenda bategera mantu jetu. Mugomo jwetu biumia biiri birathirire igoro, na notice irakinyanira, kogu narua i ntuku ya ijiri ya mugomo. Itukwenda kuuga thirikari yetu, mwanka narua iji batacemania na batwi, ukwona tukuthiria karibu mwaka na nusu kuuma thirikari iji igutonya. Itwinyirikite. Tutigitue bwega nkorone, na nandi itukuromba. Mama uja uria uracokere na Mwathani agutethie na tukikurombaira. O spindi ire kabati kabati, o spindi ire kaende kaende, o spindi ire 800, iu noyo tugugita atia? Mbeca cietu ciria tugitawa cikwe mbanki na spindi iriku? O promotion cietu cije na spindi iriku? A mucara jwetu na spindi o iriku? Na ngugi cietu citwe na spindi iriku? Na kinya micara iu icereri ije na spindi iriku? Na tukiriagwa kuri mbio. Amwe na bubu, nurses baba baugite bakurita ngugi nyingi mono, gukiuta tina watho uria bwithitwe bukiendekithia. Uuni nkiaria ndi Caroline, ndi na miaka 3 nteta leave. Mbitite ofisine maita jamaingi mono, tukirwa kwina shortage. Rui antu betu ri, ka shortage ya gutiandikanagwa, kana ni atia, mbeca cietu ikuthirira macibitari tukitaa kuthithua migongo, tontu kiria mbiji ki nursing procedure, uti procedure actually ibati kuthithua i nurse umwe. Ima nurses? Uria twaitani, tweri kwanza uthoma ndawa ubati guconfirmirwa nuu? Withithira witandika gitanda ubati kugwatwa nuu uriku? Lakini batwi nandi in our wards, ukethira shift imwe ina nurse umwe, lakini patients i seven. Sheria yetu ya Kenya ititikiritie mwiti ngugi kana muuguzi kana nurse arita ngugi wenka ndene ya cibitari. Turenda kuuga over 100 dispensaries ndene ya cibitari cietu cirandagwa ni only one nurse. Nurse uju ni atere family, nurse uju atitaa rutha, nurse uju atikaraga na nja ciao jontu, na ati ugeta gukaria nja ciaku na ugurita ngugi gwenka. Ndene ya cibitari iji turi thaa iji, Meru Teaching and Referral Hospital, ndaktari umwe, nurse umwe amenyaira aje zaidi ya 50 per day. Tukoria nurse uju ningi ge gichuma, ni ukwigua ibakuga bongwa barakinyire 70. Tukoria ni ugutungatira aje 70. Na ugwe urirwa utibwiri gwita rutha, tukuria betuga bakaunika mwongo mwanka ri? Au twakinya tutiejawa promotion, tukara miaka imingi. Kwi bo bena miaka 7, miaka 12, rui ka kinya tutiona witu gwita ngugi. Thaa iji kwi bo bainvestire na bacoka cukuru, ibathomera ii, indi kithomo giki kiao ri, agiti marii. Na kiuria kiria kinene ni gitumi kaunti ya Meru ikuremerwa i mantu ja urigitani, na kaunti muturi cionthe igita ngugi bwega. Thaa iji nandi ituretera nurses ba Meru County, operation okorea nurses in county. Operation okorea nurses. Thaa iji bati tu tukwenda operation okorea. Itukuromba na mpwi miretange, bati itumienda na mpwi, na munene wetu itukuromba kingi. Itu twakara twi makaua na gwikwa transfer, twakara twi makaua anga tukendikirwa, twakara twi makaua na gwitirwa michara. Mbeca cietu iriwe cia marandu jaria jeo ja banks, mbeca cietu cierigite gwikua mweri jwa 7 bank. Mwanka thaa iji tukwaria mieri ina ikuthira, ugeta bank iria cietu urirwa ugwe utiumba gukobithua mbeca. Weta ki NHIF, urirwa utiumba kwona utungata. Jontu abo ugutegera mantu ja Ugwe ithire, ugwe igwe ndaktari, ukinenkanagira utungata ndene ya cibitari, indi gwe ukajua utiumba kwona utungata, mantu ti ati ja aibu. Nandi tukoria ruui ri, ngavana wetu ri, nuu tukaririra nandi? Ka tugeta kuririra Muthomi Njuki? Ka tugeta kuririra ngavana o Isiolo? Itu twikuromba narua utwigue. Twina antu bangi betu babaingi batina promotions for over 10 years. Ta uni ndapromotirwe the last time 2013. Turiuria tugasnaginanti antu amwe miaka ing'ana. Cibitari cietu ja Tharaka Nithi County, naria guti thina cia promotions, Isiolo guti thina cia promotions, Laikipia guti thina cia promotion, Embu guti thina ya promotion. Kogu tukuria imbi yongwa ithina na Meru County. Nkiripotera Buru TV, mbita Muthuri Muriuki.